ASDC West Karbi Anglong District Committee atum extended amei kangni. Tomon kethek kapaheno ahem rong isi arat kekim kerap pon. Langparpan Tisso arong along tomon kethe pen don 10 an hem heno pon. Don 10 angbong Longsing Tisso ahem kanahok thenai. Kopili MAC constituency arlo Langparpan Tisso arong along kedamtang Bhomti Jangmi pho arni anerlo porphai 2 kethom malom kevang tomon karteng Langparpan Tisso arong along lutchok amat hem hum 10 sose paheno tekang. La hum 10 angbong Longsing Tisso ahem kanahok thenailo, alangli hem pu-an lo jo, ajo kesangji adim anta ave si pada phop ahem alongsi ni 10 an donanglo. Bangso kesung ajok Tisso asangho pen rong asar along an damsi hem kekim nangraptha pu choningri damsi pini rong arat chingrumsi hem kekimpi asai tengpo. Kardom, nangtum media korte atum aphan pini nangtum dak nanghumri thek apot. Lasi aphrangsi nangtum media korte atum aphansi kardom pajirap tanglo. Lasi ahok alam abangke dak nangtum Langparpan Tisso arong. Chu kedamtang Shonibar arni tarik 5. Laso ahut tomon parting vang amat dak nangtum Tisso Gaonbura arong arat along don throksi ne don 10 bak do, hem abangke tomon pon thailo. Heno thailo ajahak ke pen non kenang, kaheno nai abang dak Tisso hem lo. Lasi alangtum mathasi dak rong gaonbura along, ke riso basa sar basa along mati kiching vaisi. Mat tong solo ke ne methang dak town indalo, lasi mekar methur pen nangraptha pusi alangtum rong gaonbura along chingki chingvailo, lasi nangtum rat pini ani rat kadokave chingrumsi alangtum aphan ajasvet tame pini ching plang plang nivet kaheno kaheno kit tepidang keban ibom sita, lasi pini ahem jar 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 laso ahem ta nangtum rap pen kerappo. Lasi pini arni kam klem pilo. Lapen ke non ison alam nangtum choningriji alam ke lahelo. Don throksi nat ke pen no adim anta dak local MAC do, lapen CEM atum do, alangtum ningring no thingring no pen matha ra, nelitum aphan kang cherap nangpi asonte pu nelitum dak pen choningriji pusi nang rat pen hoi pen dak. Labangso hem heno dak pu alamthe kine kethe ding than san pachini san dolo ma? Message ekta ke pipi angse lo he, sitame bang dak tong ne kam jam do jo. Lasi mo keder dar ta bang lang bon pusi nelitum jo kha choningri lo, chonghong lo. ASDC West Karbi Anglong District Committee atum extended amei kangni. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi angkang arlo along kedo ASDC asai hem along pini Jangmi achiklo niphai 10 arni West Karbi Anglong District Committee atum ahin bang 50 sose members do-an pini chingrumsi extended amei kangni kapaman pon along labangso ha kedamtang aningkan 1966 pen ASDC asong amahang ansose kemesen nangji aphan pura jumesen jumesen alam kedok kave atum aphan lam nangparju mesen Karbi Anglong arat do-an aphan pusi bangso amei along chopha pangjang pon barim CEM Jotson Bey, Central Committee ameiphu Sonasing Terang, Sonjoy Killing atum aphan choro nangji pusi pini amei along chethan pon. Lapen halapu non West Karbi Anglong District Committee ameiphu Mensing Terang, kongchunbang Rajen Timung, dun meiphu Hetsing Phangcho atum patirpi ponsi pini arni Nijang Karbi Anglong arlo do-an arat atum anta nonke ning sampik anlo pusi pini labangso amei kangni kapaman pon along members do-an pen chenglok ladak nangchetongdun arat atum chethan pon. Pini West Karbi Anglong ASDC District Committee Extended amei ingni ponlo. Longtin constituency pen amei mate District Committee abangphu bangphi nangchetongdunlo. Central Committee cherai alamthe kotha penang chingvai chingsai pen padolo. Athema Karbi Anglong lapen Dima Hasao Hemprek apharman kachesong laso se pangtang ipi aphan District Extended Song kadokave kepangtangji aphan extended amei pini pen chengponlo, pen aphi ke Bokolia District, lasonsi Diphu District, Bokajan District, Dima Hasao District, Kaziranga District tame lasonsi padoponbompo laso chiklo angbong. Lasi alamthe pi ke lalo, non kevangbom apor tame Hemprek aphan kachesong, ilitum kachesong kapangtangponji aphan angdengtin ra aso committee tame kapangtangji aphan so kachesikpon, branch committee, sub branch committee tame kekimpon, reshuffle pon, puthot kepadopon pu tame itum kaporipon papado nangpo pulo. Lasi ningkan kedamtang ningkan 40 tame arta nangkeplengponnon, ningkan 49 anke arta do-etlo itum Hemprek ASDC, KSA, KNC laso kachesong ahin pen tame. Lapen ke non kevangbom 17 May abang ke ASDC tame 40 angni pen 40 angdeng pusi Foundation Day so itum hokponlo. Halaso arni tame centrally si itum Diphu alongsi ketalonponji aphansi kaboripon, papado pahokpon, paboriponlo. Lasi halaso along tame West Karbi Anglong, East Karbi Anglong punon, Dima Hasao District pen tame arat atum nangchetongji aphan, lasi pini alangtum media hui pen tame nangchoro, choningriponji padoponlo. Lapen ke non apor itum asong along kadokave komatne abang ke a-ok kene keso kechepa alamthe pen, ba komatne abang ke ko lason pen rat aphan kemanghu-pon, lason tame itum thekdam longbom. Sitame lahai abang ke rat atum laso kemanghu avedet nangji, ephong ateng arjap thip dothip, laso kachesongponsi, kachesong kevangbom apor tame lasonsi Hemprek apharman 244 article kosonsi pachunpon thema, laso kachesong alongsi kadokave arat tame kevangpetji aphan, kachesong rapetji aphan arjap thip aphansi choningriponlo. Itum asong, sitin asong pusitame Songbidhan mane constitution do. Lapen ke laso along asong ateng pen discipline kadokave pen chenglok kaprek kaprek kosonsi itum dengponji ma Hemprek asong ke song kepangtangponji aphan, song kepangtangponji aphan lahai do. Lasi angdeng angdeng kachingvai chingsaipon ajak itum pen neli jongponlo. Mo hen non altum keputhu abang ke dulok Sarsing Lenghai. La laphan ke altum chinilo, kedamtang chiklo throk pen chingvai chingsai angbong tame alangli song pen abiroji mate anti party laso activities asonsi itum thekdamlo. Song akam chiklemklesi, tiripi asong acherai ateng tame klemklesi, kaprek kaprek kopine aningkhang amethang jongjung ateng keklemponbom, social media along asonsi piponbom, lahai alamthe pen alamthe pen itum chingki chethan aphan klemponpe, laso pen ajoksi alangliphan ke song pen tame dak West Karbi Anglong District President ahin pen tame, mane ASDC asong pen si alangliphan tame expel ason tame padolo, laso abang nangtum chinipon padoponlo. Lapen ke Ram Ronghang alangli abang ke dak West Karbi Anglong District tame in charge iklo. Puthu office tame alangli tame kedamtang apor aphrang ilitum President Chandrakanta Terang, ladak nelitum party alamthe aputhak kachingvai chingsai ahut kevang ahut tame alangli formally si alangli si pulo, neli ke physically tame problem, health tame problem, lapen ke laso party along neli continue dun thekthelo, lasi neliphan nangpajokpon nangpo. Laso pensi in charge tame nelitum Central Committee chingvai chingsai si alangliphan tame pajokponde nangkoklo. La-anchot alangliphan ke akaprek kopine action pine tame itum ke non make dengponpe asonsi.